My name is Longi. Sade, sade, tam, tam, ta sade. I got Longi. My name is Ojai Debbarma. My name is Longi. My name is Longi Debbarma. Longi Debbarma. Ni bung Longi da? Longi, Longi Das. Longi Dan. Obo Longi da man na? Longi mama ne. Bo khogwi phunukgo de. Iko, khogwi phunukbai kya? Wah. Sab nono rw. Ha? Sa non sab rw Longi paiye. Longi pai de. Longi painani hingkai sini chairman. Bung tamo? Moji Debbarma. Da. Hambai Club ni secretary no ang oro 2000, 2000 ya 5000 taka ang oro bongni osani mwtaini chanda riklakha. Chini o taklai 2026, 2025 ni Durga Puja, osa mwtai. O osa mwtaino rwgwi chini Narendra Modi ni achaimani bo sal 17 tarik ni simi o mas ni 2 tarik obdi chwng bini jonmodin no palon khainai chini seba pakhik chwng kormosuchi, kebo ba thwino dan khailaio, kebo Swachh Bharat khailaio, chwng khe ba ri bagwinai bini jonmodin no chwng palon khailai tongo. Hwnkhe abo hai kheno chwng tini o jagao chini West Jalbasai ni thik oro Hambai Club, Hambai Club o, o jaga bo osa mwtai kaio. Osa mwtai kaima jagao chini borokno aswk kwbangma chwng je muchungmani rwi maya phano chwng chwlarokni bagwi longi tei rignai kisa baknani hinwi ang nong thani tini phai sokpaio. Chini sir Moji ayang kwrwngni jaga bagwi phaikha, tabor yoro bwrwi chwng sakno bakna naio. Ri baknai chwngno jotono no baknai. O elkani buakrang bebak thumui tu baikha. Sabo bwrwi chwrokno? Bwrwi chwrokno. Tamo khlaini se nongno ringwi tan tahan twi phai? Ri bakna pho, rignai rok. Omorokno sab rwbaina? Rwbainai. Yang kisa phunuk bai gidi. Omorok bebak rwbainai. Baksa buak kagya khubulsa. Kaya pha manai. Ai pura tisa bela kisa. Kangnai mansinai, kagyo mansinai. Nini khe tam tam tong tini? Ani de, ang bo hai hwnwi phaitwi ri bagan hwnwi no. O jaga ni bumung kisa sai khna rwgwi da kho. De, omo khai school mura. Agoi, haya, haya, Krishna Chandra Hamkrai Club. Om paran bung tamo? Krishna Chandra. Elakar bung khe? Srinagar dhana. Nong elakar bung tamo? Srinagar. Sama iko. Sama, sama naithok ko. Mukha bo kwtal, mukha kwcham. Mukha kwtal. Ni. Da phari, nwng thangsi de. Da phai de. Sabni naithok, naithok bai do. Ni. Tam sani se. Rignai. Omo naithok. Naithogo. Mangka. Bugo nini phone pai de. Iko ana de. Janja phone pai de. Iko, kandi. Hamjakha. Hamjakha. Phare, phare, phare. Bugo, nini le. Nini khe buko? Iko. O kanjak da omo da? Omo yago twijak. Duita kwtal bwla nini le? Omo khai diesel chamni rangmani paima tam khe tini mamani. Nini le buma? Ko haino rignai kwtal kanwi phaikha ta, ang omo tam kwtal mankha, omo no sabo kansinai ta. Kanma kamang tam khukasa? O, khubri giri, khubri kota. Ri tuku mankha ta khamu ta, omo da ri tuku khaja. Nini mole? Na naithok jakha? Naithok kha. Kan de naikha? Da phone pai de. Phone pai de janja. Je sam sam naithok naithok na. Obo da nini? Sari ta thai se tam san muso. Tam sana cha kori. Andi na sitrang khang tu na khu kalang sinin jan sana. Na naithok jakha? Naithok kha. Thai se phone sa tam hambai rok phone. Hambai wngkha. Wngkha da ko phadi. Tam sana musung saphadi. Ko rigre maman tini ko hi ko. Thaka naithoka, naithok jaka sung. Da phadi sab phani phunung sung. He ta. Yukma khamle rignai. He ang. Tam sana musung. Phadi ana. Pa, nini bua khri khna. Kok tam sanu muso. Ang khaya, ang khaya. Ni na kok sanu ya. Buka tam malakha. Ma khai bo. Aswk tongthok khe sir, tam rw phaikha se. Oh, bongni je manmani, sanmani mankha ba tongthokjakha nani kha kaio. Hwnkhe ang bo tini bwkha tongthokjakha. Tini bongni je bwkhani mote colour rok bo ang sai ri mankha. Hwnkhe aroni bisingo tini khe list ni bade no ang bo tei kisa kwbang khe twi phaikha. Twi phaima bagwi borok bwkha tongthokjak baikha, bongni bwkhani choice mote mankha hinwi borok salai mani ang nukha ta. Hwnkhe tini sana muchungma kha ang obono, tini ani gana phai sok paijak chini 17 nong Golaghati ni Vice President chini dada Bojon Pal Mohosoi, bo o jaga phai sok paijak. Tai o jaga phai sok paijak chini Jonojati Morcha ni kwbangma o jaga ni local leader rok. Tai oro phai sok paijak chini Shakti Kendro ani Robindra bai. Tai oroni booth sabhapati Sonram khwlainai chwng jotono no khobor rwbainai tini o jaga ni je tongnai borok rokno, bwrwisuk bura masa phano koroi yaui nai chwng tini o jaga haino hai tini bai khe o jaga o tinta jaga o bagwi tongo. Chini o Pekojolo Jonmojoy Nagar o 19 ta VC tongo. O 19 ta VC o no ang uansugo protekta VC o no ang puron khlainai bagnani bagwi ang oro nogo mojut khai ri tubujak. Tai somoi mankha hwnkhe ang tai baki no bagwi rwnai. Onek khorsa khlai khe le sir. Aw je manmani ani bwkha muchungo ang borokno jotono no bagnani muchungo hwnkhe ba ani bwkhano ang asa khaio success wng sinai hinwi hwnba asa khaija o bagmani twi. Sir, kisa sinimung ri si dakha. Ani bumung Moji Debbarma, ang Tripura Rajya Committee ni Jonojati Morcha ni sodosyo. Hambai. Ano bomo rwna abuya. Asa. Je hamjakmani abono nono rohornai. Aw. Nwng puila ba. Sadi. Bomo rwna sadi. Nwng bobo hamjak sala. Bobo hamjak. Luku toro kamchwlwi rwma kha bang kham le. O rigena simla kani o sanai maya ta. Tongo, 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 tongo. Omo na sinai? Omo na sinai. Nono yaphar sinai do? Nini rigena nwng kisa naithang sidi. Ang naithokjak, amo na sinai thebir di ako. Tamni puska. Tam abo thebi abo, abo. Olo, olo, thebi dai sidi. Do hi sabo thebi di. Doro je hamjakmani ri no rwdi. Je nang naithokjakma nang talang thangsi ta. Rachibo. Jemon bai mwchangnai. Ang da. Iko. Ada hamjakha? Omong ya. Rani, Rani, Ratiranjan. Rani, Rani, Ratiranjan. Are taisa pare, Bongolokhi Nabachandra. Olo, olo tongnai rok kaham manglak se nai se. Dukhini, Dukhini. Mongol, Meharon, Hungkirai. Hamjakya da? Dukhini Santosh. Ola ukulogo phainai rok hamya manai se. Dukhini Santosh. Wngkha ta kha ta basi lai si ta je kwlai man na lai si ta do. Oh, nwng long ya la na. Ta saisi di. Ta saisi di, ta saisi di. Yang onyo rok bo sajak ya. Hamya lai ya, colour simi onyong nai. Ora amnara, amnara change করে লেন। Sanjalokhe, Soitram, Krishna Chandra. Srimati Sandhu. Srimati Shambhu. Sukini Uttom. Sukini Uttom. Rajanti Manoranjan, Musrepara. Musrepara? Oh, Musrepara se. Sukini Uttom mankha. Komla Ramanath. Komla Ramanath. Komla Ramanath. Shambhalakshmi Birmoni, Kishore Chandra. Purti. Rasapati Mongol Ramchandra. Adoni. Komlapara. Sadoni. Borok saikhe ukulni borok. Ei je thik nwng mankha. Bung tongnale. Ayarani Shambhu, Krishna Chandra. Mayarani. Mayarani Shambhu, Krishna Chandra. Gojolokhi Bishal, Horirai Para. Babu tlang kale. Bini tongnala. Ei, radio mun tong. O, jethini la. Tongnala. Kanya Mali Suku. Lang sini, moi tlang, tlang. Tamo, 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 tamo. Babu tai. Kanya Mali Suku. Mongolakhi ba nin botla. Abo nung Mongolakhi. Yang tai tongnai rok lasa. Nini kare abo Mongolakhi. Tongmani le bungo. Yang bo. Oh, er pore nang. Yang por selis malaya. Tamo milis tamo, tamo kasa. Tamo milis tamo ya. Oro je no, oro ridi. Teke santi soto, aso din bihe. Chwla rokni tai tong khula sa. Oh, ita kalai. Chini o Hamai Kwlak bo Muji Babu ri ba khaimani. Bini kok thaikya buini rang, bini kok thaikya buini rang khok ba wngthun. Wa, tanga se hamari rikha se. Bwsano bo chwng buma song hamya rwya khe sao rwnai sina chwla. Ba, norok bo naithok bwle? Ha? Na naithok de kha ba? Naithok bwle? Da ko, hwnkha. Tabuk boyes khaisa aswk naithok hwnkhe sikla phuru tei naithok na bwle norok ba? Naithok nai ta horo khai ba. Tam khlai? Ang da kusbang khlai jaya hanyo. Tong ta. Saichung tongo ang. Bata bo maya, kunu bo maya. Login borok kwrwi kha? Kwrwi kha, bwsarok bai tong ang saichung no, ration card bo saichung no ani. Login borok buphuru thwi? Balokha bele, buphuru thwikhe nusu sadi ba. Sik balokha na? Balokha, balokha ang sajwk tongo. Belai hambai kha. Bung tamo? Bubun sori. Osan chanda je 5000 ri kwlangmani sir, bahai ma tong sagat do? Belai no hambai. Tini chini sir, West Jalbasini BJP ni wngnai neta, tai Rajya Sabha ni, sorry, Rajya Committee ni member, bo chwngno chini o samwtaino kaimano nugwi, bo chwngno tini 5000 taka chanda ri kwlangkha. Chwng bono belai no bwkha bai hambai ma rwo, tamo hwnba obo se swkang teibo kwbangma borok ri bagwi kwlangsa, je kwrwi rokno bo ri gwnai, tai longi, tai genji khe bo bak kwlangkha. Ang belai no hambai ma rwo chini sir no. Obo khe bwskang bosor rogo tei phainai bo baknani wngthung. Obo wngse swkang, omo hai khe khe phano rang kwbang rw rwkha chanda. Chini oro to tabuk jotoi omo hai khe chwng kebno phano rwmani nukya kho. Chwng first tabukno mane chini oro phainai bo first tini hai dino bo chwngno chanda ri kwlango. Lama o batharwi khangmani oborok bwswk phai? Lama o bathagwi chwng je, chwng tamni sanani chini bekti chwng je committee, chwng oro chwng chakiri rok mano 1000 taka, tai chini local committee chwng mano 500 taka. Chini oro ni joto se taklai bosoni kwbang nai chini sir no, aboni tei khe bisi kwrwi. Khangwi rok bwswk rok kakhana tabuk aptoto obono karwi? Obono karwi chini oro tabuk tei bo kakhana 70 ba 75 hajar kakhana. Oboni bising jotono khusi khusi khe kebno jobordosti khlai narwkma rok kwrwi na le? Chwng kebno jobordosti khaima kwrwi, chwng jotono khusi hini chwng ja parimani rwthing hini chwng sao. আচ্ছা, আপনার পরিচয়টা একটু কয়ে দেন। নমস্কার, আমি 17 গোলাঘাটি মণ্ডলের সহসভাপতি ভজন পাল। আজকে শারদীয় উৎসবকে সামনে রেখে আজকে আমাদের জনজাতি মোর্চার রাজ্য কমিটির সদস্য যে মজিদা যে উদ্যোগ নিয়ে উনি দুস্থ পরিবারের মধ্যে যে বস্ত্র বিতরণ, খুবই মানে আমাদের এই বিজেপি সরকারের একটা ব্যতিক্রমী দল, ওই দলের মধ্যে আমরা সেবায় পাক্ষিক হিসাবে আমরা যে কর্মসূচি নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিন উপলক্ষে বিভিন্ন কর্মসূচি নিয়েছি। তো তার মধ্যে আমাদের শারদীয়টা যেহেতু সামনে চলে এসেছে, তার জন্য আমাদের মজিদার পক্ষ থেকে যে বস্ত্র বিতরণ খুবই আনন্দদায়ক এবং দুস্থ পরিবারের পাশে উনি হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন। আমরা চাই আগামী দিনেও যাতে তাই উনার এইভাবে যাতে কর্মসূচি জারি থাকে। হ্যাঁ, ধন্যবাদ সবাইকে এবং মজিদাকে এইরকম উদ্যোগ নেওয়ার জন্য। Khe khajang takhuk bukhuk norok nukha na, obo hai khe ri bagwi chukya bwrwichwk bura omo hai rokno ri bagwi tongthok rwmani. Obo hai samung rok norok bomo hai wngjak kisa sidi, hwnkhe tini bagwi chwng jotono hambai.